Azov arbiy bölgesini itibardan tüşürmek ıntıluvları onıñ Ukraina mustaqilligi ve topraq bütünligi içün küreşinde onıñ yüksek qabiliyetini köstere. Bu aqta Ukraina İç işler naziri Arsen Avakov ABD missiyasınıñ başı Kristina Kuin ile körüşüv vaqtında bildirdi. Bu, Azovnıñ itibardan tüşürüvge baqtırılğan informatsion kampaniya boyunca Ukrainanıñ resmiy nazar noqtası. Nazair nevbetteki kere qayd etkenine köre, Ukraina Milliy gvardiyasınıñ qanuniy daimiy şekillenmesidir. Şahsiy terkip arasında tarqalğan natsist ğayeleri aqqında malümat da Ukraina Milliy gvardiyasınıñ qarartmaq daa bir ıntıluv ola. Öz nevbetinde Yuqarı Radada ABD Kongressine mektüp azırlana, anda ise Azov bölgesi aqqında tolu malümat açıqlanacaq. Bundan evel Maks Rouz rehberliginde 40 Amerika millet vekili Ukrainanıñ Azov arbiy bölgesiniñ halqara terroristik teşkilâtlar cedveline kirsetilmesini talap etti. Azov bölgesi devletimizni Rusiye Federatsiyasınıñ arbiy tecavuzından qorçalay, bu da onıñ itibardan tüşmesiniñ sebebi ola bilir. Eñ evelâ Ukrainanıñ halqara ortaqlarınıñ baqışını deñiştirip, aramıznı bozmaq ve devletimizniñ dünyada yerini zayıflatmağa isteyler.